Asperges me, Domine, hyssopo et mundabor. Lavabis me, et super nivem dealbabor. Miserere mei Deus, secundum magnam misericordiam tuam. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Asperges me, Domine, hyssopo et mundabor. Lavabis me, et super nivem dealbabor. Gaudete in Domino semper. Iterum dico, gaudete. Modestia vestra nota sit omnibus hominibus. Dominus prope est, nihil solliciti sitis, sed in omni oratione, petitiones vestrae innotescant apud Deum. Benedixisti, Domine, terram tuam, avertisti captivitatem Iacob. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gaudete in Domino semper. Iterum dico, gaudete. Modestia vestra nota sit omnibus hominibus. sollicitiis, sed in omni oratione petitiones vestrae innotescant apud Deum. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Qui sedere est, Domine, super cherubim, excita potentiam tuam, et veni Qui regis Israel, intende, qui deducis velut ovem Ioseph. Domine, potentiam tuam, et veni, ut salvos facias nos. Alleluia, Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum, ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, et incarnatus est de Spiritu Sancto, ex Maria Virgine, et homo factus est, crucifixus etiam pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die, secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis, et in Spiritum Sanctum Dominum et vivificantem, qui ex Patre Filioque procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et conglorificatur, qui locutus est per prophetas, et unam sanctam catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confiteor unum baptisma in remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Benedixisti, Domine, terram tuam, avertisti captivitatem Iacob. Remisisti iniquitatem plebis tuae. Alma, Redemptoris mater, quae per via caeli porta manes, et stella maris, succurre cadenti, surgere qui curat populo, tuque genuisti, natura mirante, tuum sanctum genitorem. Virgo prius ac posterius, Gabrielis ab ore sumens illud Ave peccatorum miserere. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere Ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Laetentur reserta et in via, et exultet solitudo et floreat quasi lilium. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere. Ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Gloria Libani data est ei, decor Carmeli et Saron. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere. Ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Ipsi videbunt gloriam Domini, maiestatem Dei nostri. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere. Ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Confortate manus dissolutas, et genua debilia roborate. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere. Ecce Deus noster veniet, salvabit nos. Tunc aperientur oculi caecorum, et aures surdorum patebunt. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere. Ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Tunc saliet sicut cervus Claudius, et exultabit lingua mutorum. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere. Ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Quia erumpent in deserto aquae, et torrentes in solitudine. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere. Ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Et terra arida erit in stagnium, et stitiens in fontes aquarum. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere. Ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et et in saecula saeculorum. Amen. Dicite, pusillanimes, confortamini, et nolite timere, ecce Deus noster veniet, et salvabit nos. Ite, missa est. Deus.